Pini ta khei kachinghon, longri kachinghon, ilam iki kachinghon, kardom, kardom dei. Pini lethot ta vangbom, vangbom hedi pini lethot ta itum la lamlir arnivang prong chethan nam thuli nang. Pini ta ko sonthom charli thuli nang ho. Pini abangke tumi ke senso saimai po lahai chethan le mati di, pini abangke batta, kove batta aphan, lapen ke inghun aphar aphan, lapen ke hanso aphan, la sonthom le chethan nang pini abangke dei. Si chethan nang, inghun aphar aphan ke, inghun ke, inghun aphan ke mahun ta pu. Alamlir pen di mahun ta pu. Lapen ke somphar pu. Somphar, somphar pu ke inghun aphar aphan si somphar pu. Anke lake bisi akong ke arloso atum along bas alun bas ke ong hedi. Somphar pu abangke samut lalo. Inghun aphar aphan lo, lapen ke ako vangthu le ma hanso aphan, hanso aphan ke khari pu. Karbi atum ke khari pu. La chomang atum ta khari pu bon hanso aphan ke. La itum ke la chomang alam ke itum ke hard word ended iti. Ta kali kelang neli kematha ateng de kelang bon pu khari. Khari ke hanso aphan lo. Lapen ke batta aphan, batta. Batta pu ke kove batta di hako ko tu non ta do. La kove cho along ladak dak saini hem dopo, duma ta dopo, kove dopo, bithi dopo, ladak ikut thap dopo ladak so aphan ke. Ini ke tiffin, non ke tiffin pu ke pu di, la aphan la itum ke batta pu. Laso pu non along tiffin pu la, non along ke tiffin pulo, hako ke batta pulo, hako ke kove, duma, saini si kethap thap ladak lalo. Pini abangke la-an avelo, la kene batta aphan ke sampat pu. Batta aphan ke sampat pu. Lalo. Sampat pu ke batta aphan lo, kove pini kethap aphan lo, itum ke hako ke poko batta pulo, non itum ke tiffin pulo. Te pini ke la sonthom si chethan lo non dei, kardom.